Así es, hoy en la madrugada de este día, de este viernes, se nos reporta por la área de planta 2, en la telemetría que se tiene, un bajo nivel en la cisterna que se encuentra en año 2000, que esta línea abastece a este sector de la ciudad. Inmediatamente se dieron las acciones de checar los motores, las bombas y todo, y bueno, percatándonos que evidentemente era por cuestiones de una fuga, se dieron a la tarea de buscar en esta parte del bordo norte, entre la planta y lo que es Román Cepeda, donde regularmente se han venido dando este tipo de fugas, encontrando esta aquí a espaldas mías, en donde se veía que estaba saliendo el agua. Inmediatamente se citó al personal de las cuadrillas de fugas, y bueno, se empezaron con los trabajos de escarbar, de sondear para poder encontrar el tubo. Obviamente a la hora de abrir, evidenciando que el tubo había tronado. Entonces en este sentido, pues bueno, se fue por el material y se empezaron a llevar las acciones, y hace un rato se terminó de realizar esta reparación por parte de la cuadrilla de fugas del sistema municipal. Y bueno, ahorita a este momento ya la línea de conducción, ya se hicieron las pruebas, el agua sin ningún problema ya está llegando a lo que es el tanque de la cisterna de este sector de año 2000, que abastece a 11 colonias de aquel sector, en el cual paulatinamente algunas ya estarán teniendo agua en sus casas, otras de acuerdo a la altura o nivel o distancia, paulatinamente en el transcurso de esta tarde les estará llegando el vital líquido. Juan, ¿qué es lo que está provocando? ¿Qué fue lo que provocó esta fuga? Pues mira, hemos tenido, y lo que hemos visto son varios temas, ¿no?, que no se descartan, se sigue checando. Uno de ellos es el tema de la presión, de acuerdo a cómo está el tubo y de acuerdo a los técnicos que supervisan este tipo de acciones y este tipo de trabajo, se puede observar que bueno, pues el tubo es reventado por una presión. También por la otra parte, pues como recordaremos, la licenciada Norma Treviño la semana pasada tomó la acción de determinar cambiar lo que es esta línea de conducción, ya que pues es la que nos ha provocado mayor tipo de incidencia. Entonces en este sentido, pues bueno, ya se empezaron en etapas. La primera etapa abarcará de lo que es de la Román Cepeda a lo de la Miguel Garza, para hacer el cambio, sustitución de esta tubería que, pues bueno, ya en varios lapsos, varios tramos de pues ha tenido daños. Entonces yo creo que ya es justo tener que hacer un cambio de la misma.